Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai ureuëng Aceh mandum, peue haba? Saleuem aneuk nanggroe dari Sabang sampoe dengan u Aceh Tamiang dan sampai dengan keudeh u Subulussalam mandum lah seluruh Aceh. Lôn ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba mandum? Insya Allah sehat mandum geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Kali nyoe lôn lanjutkan bacaan peue laén nyang kheun hikayat Aceh. Tentu jih nyang wajib tajaga bersama-sama nyang ka dituléh oleh aneuk Aceh tanyoe tentu jih kan. Bék sampoe, apa na jih, hikayat Aceh abéh gadôh ka ditamong hikayat Jawa. Jadi nyoe maka jih lôn jaga. Oke guys. Jadi asèe blang pajoh jagong, asèe gampông keunong geulawa. Jirôm ngon tumpée tabalah ngon bada, jirôm ngon bajoe tabalah ngon nuga. Paléh sagoe meuleuhop meujurông, paléh gampông tan ureuëng tuha. Tajak beulot tapak, taduek beulot punggong. Gob mupakat gata jak pawang, gob muprang gata panglima. Nibak putôh gét geunteng, nibak buta gét juléng. Kemudian nibak rot gét meutunggeng. Ya. Tangui ban laku tuboh, tapajoh ban laku atra, tajak ban laku linggang, tapinggang ban laku ija. Oke guys, jadi nyoe ini adalah nyan mandum nyoe pesan-pesan. Pesan-pesan yang disampaikan orang tua. Jadi, seb anda mantong nyang lôn bacakan teuk nyan lôn rumpok lom hikayat lôn baca lom. Nyang hana tuléh pengarang jih, jadi mungkin solah, kan. Sebab hana tuléh pengarang jih, jadi hana tasusoe baca. Nyang nyoe awak droeneuh na nyang peureulée lôn baca, neupeugét neutuléh yub enteuk lôn baca beuh. Bék tuwoe neu-subscribe, neu-komen, neu-like seluruh masyarakat Aceh. Dengan cara neuklik tombol merah nyang na bak rot noe nyan, nyang yub nyang merah nyan, neuklik. Kemudian neucok tombol yang untuk lonceng dan like, komen, subscribe.